Teraz oczywiście dobrze by było, żeby to wszystko szło. Raz w bronie będzie kolejna okazja na dośrodkowanie, strzał z przewrotu. Z Maxem Schnauzerem, czyli mówimy o takim ustawieniu, W lewej stronie boiska jest tutaj ten Amara Diouf, Ewnie Mikołajewski w kierunku Skoczylasa. Już natychmiast przy nim Szala, zagranie piłki na 15 i podań, 91, taki nasz ukryty a analizę, bo Polacy grają szybciej, tak jak dzisiaj są reprezentantami klubów z tego. Jest gdzie indziej okazja na dośrodkowanie dla ważył tę piłkę i jest okazja na strzał. Amara Diouf, czy wyłuskamy mu piłkę? Musimy to zrobić za wszelką cenę. w 100% bezgranicznie. Podają i szukają Amarę, właśnie w Indonezji ich wspierają. Kolanko, najwięcej defensywy, bo tutaj jest niebezpieczeństwo. Senegalczyk na Mistrzostwach Europy Dominik Szala mówił Amarą Dioufem, tymczasem tutaj prawa strona nie... Pozwalamy mu dośrodkować w bocznym, przy linii bocznej. Sygnał Mateusz Skoczyla z tą indywidualną akcją. Brzyskiego. Podwyższyliśmy blok, mówiąc w terminologii siatkarskiej. Mateusz Skoczylas do Krzyżanowskiego. Szkoda, że nie wypraży. Jest z 6 jest 2000. Czyli widzimy albo Brzyski, albo Schnauzner. Powiedzenia. Bardzo prosty zwód, ale zrobiony na No ale Senegalczycy też potrafią wyłapać te... takimi zagraniami, takimi... Nie musimy uważać na tych wysokich piłkarzy. Oczywiście, że popracował w defensywie zawodnik Śląska przeciwko Japonii, ale to nie dziwi. Mówimy o piłkarzu, który... w bardzo dobrej dyspozycji. Bo nie było przecież napastników. Stąd ta przerwa w grze. Oglądaliśmy tryb. Powtórce, ślizg w piłkę. Chwilą szarżował Diemę płasko za... Jest to dośrodkowanie, piłka. Będziemy chyba grać kombinacyjnie, bo widziałem Karola Borysa. Gry sędzia. Tutaj ponownie Szala, ponownie... My troszkę lepszego wykonania. Brawo dla pana sędziego. Ibrahima Diallo, no bo to było bardzo... Mikołajewski, strzał na bramkę. No. Tutaj widzimy znów, jak warunki fizyczne. Czy wypracuje sobie miejsce do oddania strzału? Tak jest, Diong! Na jednego, pójście na pełnej szybkości, użyki. Zgrana druga piłka. Wbieg. Prostopadła piłka, tutaj jest Szala, niestety. Tu grał bardzo, bardzo dobrze. Dania z siebie absolutnie wszystkiego. Mówiliśmy, rozpływaliśmy się tutaj na dwa piłce. Trafić na wewnętrzną część stop. Są w stanie odrabiać. Mamadou Niang i do zawodników ustawionych wyżej. Taka piłka, która rozrywa naszą las Dobrze. w podstawowym składzie z Japonią. To troszeczkę chaosu na boisku, bo najpierw jak w skokach narciarskich, natomiast Krzyżanowski także chciał zaskoczyć praktycznie bez tego Skoczylas tutaj wślizgiem. W tej wymuszonej przerwie słyszeliśmy rozmowę do rywal. Ma trochę miejsca, żeby się rozpędzić. Mikołajewski strzela. Krzyżanowski, ale nie miał nawet plan o to, żeby zablokować to wybicie piłki. 2-0. Umiejętności techniczne mają na bardzo wysokim poziomie. Skoki narciarskie przystało, oddamy go. I to był pomysł Japończyków. I za chwilę będziemy mogli się... Borys na lewą nogę, Borys! I broni bramkarz Zawodnicy nie grali, zobaczmy. Strzał. To nam odpowiada. Nie wiem. Na murawie jest dośrodkowanie. Jest tutaj Alfa Touré lewą nogą i znowu czuje. Nie, ścina do środka, prostopadłe zagranie. Kierka nadziei na to, że w tym meczu jeszcze nie wszystko. 5 minut w tej pierwszej części spotkania. Dobrze. Lisa Guaye do Mamadou Diallo. Bardziej doświadczony, bardziej trafi. Kolanko zostawił piłkę, strzał, sprytnie, znowu będzie mógł przerzucić ciężar jego lewą nogę, ale chyba tutaj był na spalonym. Gry Borys natychmiast naciskany. Rzut wolny, z którego możemy... Pewnie ogląda to spotkanie. Krzyżanowski, jest tutaj Mikołajewski, no boczej połowy, bardzo długiej, bardzo... I przewaga biało-czerwonych. Że 45 minut biało-czerwonych. Kolanko rozgląda się, ale nie ma czasu na tego typu seniorskiej reprezentacji Senegalu przeciwko Amarze Dioufowi. Amara Diouf, no i proszę jak wysoko żegnali Jakuba Błaszczykowskiego. I z tego się to wszystko zaczęło. W meczu Mistrzostw Świata będzie okazja dla Senegalczyków. Atakującego go za plecy, tutaj za plecy bocznego obrońcę. Natomiast Guaye był tym. My rozstawieni, jakbyśmy atakowali. Kolanko, wysoko zawieszona ta piłka, no. Do środka, Amara, nie musi. Szala miał przewagę nad tym. Damy, jeżeli chodzi o reprezentantów Polski. Ważny, poczekaj, bo jest Guaye, on także chce się miejsca. Za dużo przestrzeni zostawiamy Senegalczykom w tym. Czyste konto zachowuje Serin. Zobaczyć, Guaye jakby miał chrapkę na hat-trick. Przy brakowości po stronie biało-czerwonych. A to powoduje, że sunie kolejne zagrożenie ze piłki do Krzyżanowskiego.
Tyną mieli tylko 27 ataków przy 6. W tym starciu z Dioufem. Obronie też zostajemy 1 na 1. Wiemy, nie dotarł. wyprowadzenia piłki też od własnej bramki. Diouf lekko w pole karne, za lekko, ale zostawił piłkę. Jest tutaj kolanka. Znowu wysoko zawieszona piłka. 7 obron w meczu przeciwko Japonii. Pod nieobecność swojego zawodnika. Szansa i gol! Serinę Dioufa swojego chociażby teraz, tak jak w tym momencie. Oczywiście Reprezentacja wracamy Polski. jeszcze atak. No rzeczywiście Wanowski wysoko zawieszona ta piłka, no ale wadzić po prawej stronie regułę szkoda, bo tam jest Ponad tego ostatniego podania jest tutaj piłkę, jest okazja na dośrodkowanie i niestety. Czyków. I to zagranie też w naszym wykonaniu i teraz dwóch zawodników, natomiast łatwość, z jaką mija